Amen. Kona lawmum Lalpa kona ei pastor tum tak chun hringna 1000 lo nei lang khawm Pathien pek dingin hun tawk. An pumpekna ropui hle, eini ṭhalai pawlhaiin hringna pakhat ei nei khawmin ei pek ṭha nuom rak naw am ti ding khawmin um a. President ei pastor te tum takin lungril taka hla lo sak hi, a lo phuok hi, eini khawmin Pathien inpaknain lungril takin hang sak inla ti chu ei fiel a nih. Kona lawmum Lalpa kona. Kona lawmum Lalpa kona. Hi khawvel buoina rama hin hringnun ka lo hmang a, i khan san hawk i sin la. Ei hawl hi ina a ropui dam dam khawp el a, ni hni thum vel hmanga hang ṭhin nawk a li chun pam hi ka ti khawp el a. Conference huna a um nawk a ding hi advance lo hmang zam el ding ti dam lungril um hi la. Hi Pathien ropuizie hi a thilsiemhai damin ei hmu a, ei pak a, ei lawm hlak a nih a. Chuleiin chun a thlarau malsawmna hi mei ti ding, a tawma te lam a ni naw le, Pathien hming kap sawk an kher naw hawm a, Pathien chawimawi a phu a. Hieng ang hall ropui ei nei thei ringawt khawm hi lawm um a, Pathien inpakna sak tham a nih ti hi a tlingin ka hriet khawp el. Chuleiin chun mipuihai ei la sum deu am a ni aw, hieng em em a ropui hall ei um ta hnung khawm hin, email a put am a ni maw. Pathien chawimawi a, thei tawpa sak a khan naw am a ni ti kha ei hang hril a nih. Thei tawpin ngir thei thei ding ei tih. Pathien chawimawiin hun ei hmang el a ti thei nuom a, ei hril sa a nih. Hi khawvel buoina. Le Pathienin hun ṭha tak a mi pek a, ei inkhawmpui lien a ni hnina sun hun min hmang zo tir hnunga zan hun, hun ṭha tak el Pathien min ṭhuoi tlung ei lawm em em a, hmasa min ṭhuoi tlungtu ei Pathien kuoma lawmthu ei hril a nih. Vawizan ei inhmang dan ding, Inrinni zan Pathien biekin inkhawm, inkhawm ṭhuoitu Pu Lalnunmawi Zote, thawlawm Missionary Fund mata inhlantu ding Pastor Robert Hmar, Pathien inpakna hla, nunghak Lalhmunmawi inthokin ngaithla ei ta, Assam Hill Presbytery Choir inthokin ngaithla bawk ei ta, ICI Central Choir inthokin ei ngaithla bawk ding a nih. Chun Secretary inthokin thupuong um a ta, chu zoa Pathien thu ngaithlakna tieng ei nei ding a nih. Malsawmna hun khar pek dingin Pastor Ramsiemsang ding a nih. Chu chu vawizan ei hun hmang dan ding a tlangpui program-a lo chuong le chuong nawhai. Pathien Chanchin Luka bung 9 chang 23. Chun ama bawkin, mi po po kuoma, tukhawmin mi zui nuom chun, mani hnawlin, ni tina cross putin mi zui raw se. Tukhawma a nun him him nuom taphawt chun, chan a ta, tukhawm kei a leia nun chan taphawt chun, ama ngei chun hmu him a tih. Lalpan a thu thienghlim thar mal mi sawm pek raw se. Ei inkhawmhai inhlanna ṭawngṭaina ei tih. Mi lunginsiettu Lalpa kan Pathien, sun hun laia nangman ro ṭha takin min relpui a, inkhawmna sakin hun kan hmang zo hnunga zan hun ṭha tak el program nangma ringsana kan siem chu a bul kan hang ṭan a, inpakna hla iemazat kan hang sak ta a, kan program hma tieng kan hang fe pei tum a nih a, kan hmabak iemazat lo um hi a bula chu a tawp chena nangman hmangpui a mi um. Chanvo neituhai sin kan rengin malsawmna tam tak dawnga kan ṭin theina dingin i ṭhangpuina Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Tuhin hun hmasa Assam Hill Presbytery Choir hai inthokin Pathien thu, inpakna hla lo ngaithla ei tih. Vanram chanchin ka ngaituo ti kha Pathien thu kan ti. Assam Hill Presbytery Choir hai team in ngaithlak an hei ni. Pathienin hma pui pui sien tiin ti sak ang ni. Tuhin Missionary Fund lakhawmna hun kan hmang ding a. Lakhawmtu dinga hung inla, inhlanna. Ni, an lakhawmtu sa chawi inla, line inhlanna. Pastor Robert Hmar, ni. Pastor Robert Hmar, tuhin sin la. Khawm am kha, chawi pei la line. Lo va ti. Thawlawm inhlanna ei sung ni thei thei. Great. Pathien kuoma ṭawngṭai. Lalpa kan Pathien, Pathien ropui le iengkim thaw thei. Mi lunginsietna ropui tak em hmu thei a kan chunga vawizan chen mi suklang pek leiin kan lawm a, lawmthu ka hril che a nih. Leilung hi nangma ta a nih a, a sunga um po pohai khawm nangma ta vawng a nih a. Chu Pathien ring neituhai kan ni lei khawm a tharin kuoma lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, vawizan ni hin missionary ta dingin thawlawm thei ang ang kan hang sie khawm a. Lunginsiet takin vawizana ram thim ta dinga sie khawma umhai hi, chanchin ṭha la hre nawhai chanchin ṭha an hriet a, i ram lien dinga ṭangkai taka malsawma mi sukhlung pek dingin i kut thienghlima sandamtu ropui kan Lalpa Isu hmingin kan inhlan che. Amen. Ei program hmatieng fe tum ei ta. Nunghak Lalhmunmawi. Pathien inpakna hla inhlan dingin kan ko a nih. Pathien ropuina dingin Calvary thuomhnaw hmangin sipai do dingin tho ro, ti hla sak ka tih. Lalpan a inpakna hla malsawm raw se. Nunghak Lalhmingmawi, ang tak zet a nih. Tuhin, April Fans entry puong ding ṭul neihai puongna hun leng ei ta, puong zo char a, puong nawk ngai lo ding, ICI Central Choir hai inpakna hla sak dingin an ko zawm nghal a nih. Conference le inzawma hriet ding poimaw thu ṭul puong ei tih. Independent Kohran Ṭhalai Kawm khawmpui lien vawi 16-na chun February ni 16, Pathienni zan inkhawm ṭina hin hun biek AYCO Reverend HP Runremthang puolin hmang dingin a rel a. Reverend HP Runremthang Music Night ti ning a tih. Hi hi Music Night hi Reverend Zothanghrem le Reverend HP Runremthangin an keihruoi ding a nih. Ei hriet seng ta angin tuta AYCO ni lai Reverend HP Runremthang hi kum 23 lai YCO rongbawlna mawphurna rit tak a lieng ko an nghat a. Pathienin ṭhuoitu hotu ṭha tak a mi pek a. One Day for Christ ti hai, birthday gift ti hai hi ama fe thlenga Pathienin ṭhalaihai vision ropui tak tak a min hmutir a ni leiin ama inthlana le a rongbawlna hlutzie hre inla nuomna le ama puolin Pathienni zan inkhawm ṭina Reverend HP Runremthang Music Night ei hmang ding a nih ti chu ei puong a. Hi zan hin ama puol bawkin conference-in thingpui a buotsai ding a nih. Assembly Musical Board-a inthoka thupuong, ICI Mission, ICI Music Training Institute Prospectus reception-a sawn a um a, inhnikna neihai chun a thlawna lak ding a nih. ICI Music Training Institute Prospectus reception-a um a, an hnik tak tak hai, an chuk nuom hai, a ngaiven nuomtuhai chun prospectus a thlawna lak ding a nih. Zing ṭawngṭai, zing dar 6-a ning a ta, Pro Pastor Richard Rosiemlienin a ṭhuoi ding a nih. Chun zinga zingkar Pathienni dar 7-a KTP Day ursun takin inserna hun ei hmang ding a na, chu thu le inzawm chun ka zoa YCO-in hun tawite a hung lak ding thu ka lo hril lawk a nih. Zinga zingkar dar 7-a tuola KTP Day ursun takin ei hmang ding a nih. Zing Pathienni inkhawm, chawhma inkhawma nunghak Puilin Lalrovel le nunghak Lalhmunmawia inthokin inpakna hla ei ngaithlak ding a nih. Inkhawm ṭina hin minute 20 chawl nei ei ta. Chu zoa Thangur Award, Thangur Music Award, Reverend Thangur Music Award ei ṭan nawk ding a nih. Ṭanna hun hawngna hi Upa Ramlunsang, CKTP Vice Chairman-in hmang a tih. Reverend Thangur Music Award zoa hin Conference Hall-a hin Central Committee inṭhung ding a nih ti ka puong nghal, ka hun ka hmang zo ka lawm ie. Tuhin Reverend HP Runremthang YCO ka hun. Secretary-in hun a mi hung hle a ka lawm. Nunghak Lalhmunmawiin hla a sak sungin ka mitthli nasa tak ka seng a, ama lei chau ni lovin Independent Church of India Central Christian Ṭhalai Pawlin award pahni a buotsai a, Buonglienkung Music Award chu choir a ni a. A hranpa taka thaw suol bek bek khawm a um naw a. A ropui em em a, chuong lai ding chun mimal Central Christian Ṭhalai Pawl aiaw le hming neitu dinga VIP pakhat hung ni phak khawp roa award dongtuhai ṭhalai ngat pali thlang suokin an um ta a. Vawisun ni chena thlang suol um ṭhak lo a ṭantir an thawk ta. Ei nunghak, ei tlangvalhai hming ṭha em em a, mal zaia an mi la hang ṭhuoi hi Pathienin a kohranhai umpui zie suklangna hin lawmna leiin lungremin a mi thlak a. Ei nunghak, ei tlangval, Central KTP aiaw tak zeta ngirhai hi ṭawngṭaipuiin lawmthu hril pumin ṭawngṭaipui hlak ei tiu ti chu vawizan hin thuhmain ka hei hril a. Kum 36 General Conference ei hmang ta khawma thil um zen zen lo, la tlung ngai der lo chu biel pum huopin General Conference le KTP Day inkawp ei la hmang ngai naw. Zinga hi a vawi khatna ding a ni a. Tuta ṭum hin day ropui tak el ṭhalai ta dinga day pahni um a, ei ṭan ni kha V-Day a ni a, Valentine's Day a ni a. Ei zo ni hi KTP Day a ni bawk a nih. Ei hamṭha em em, Zairawn khuo, Jiribam Presbytery hai in hamṭha, Central ṭhuoituhai ei hamṭha, hotu lienhai ei hamṭha, ṭhalai hunghai po po, hi day le inzawm dinga inbuotsaituhai po po, ṭhalaihaiin zing dar 7 hmain tho ei tiu. Siemtu hre zingin, ni danga ei thaw thei ngai lo kha thaw thei dingin inbuotsai ei tiu. Ei technology hmang ṭangkaiin a mi suk inhniktu ni loa mi kei thotu ni dinga alarm set a, hi hun dar 7 hi hmang ṭangkai ding le punctual taka hun hmang dingin ei infiel a nih. KTP Day thawlawm General Conference hin a buma tla ding a ni leiin, mani unit-a KTP Day hmang ta lohai po po lem chun hi taka hin KTP Day thawlawm ei pekna hun ṭha a ni leiin i kut suk hlawk rawh. Flag kei pharna a um ding a na, Central flag chau ni naw a ta. Presbytery le Mission Field tinhai kei pharna a um ding a ni leiin, Chairman tinhai chu flag kei phartu ding ning an ta, chu zoa Chairman an lo um naw pal khawma Vice Chairman a um naw tawpa Secretary, chuonghai khawm an la um thei naw ni khawma, aiawtu ding, flag kei phartu ding Presbytery tinhai le Field tinhai kha ei inhriettir a nih. Chun sound in charge hai tula sound umzie nei tawk tak mi fit pek dingin ei ngen a, cameraman official-in einin ei ruoi naw a chu ṭhalai fel tak tak le changkang tak tak eini laia tlawmngai mi hung latuhai an um zing a, chuonghai chu ei KTP Day hi mi cover pek dingin ei ngen a, chu chu cover dan ding khawm chu inbe tlang le inrawn tlang dingin ei ngen a nih. Lawm um ka tih, Lalpan ṭhalai day hmang dingin ei tha sukfan seng raw se, ka lawm e. Pang hla kan sak ding, Khawvel hnena ti inla. Hun dang kan lo sak, kan lo sak ta hlak a. Tuta ei conference ding hin thar takin titna kan nei leiin, hung sak kan nuom a, lo lam lo zawm nuom le sak nuomhai chun, ei angin lo zawm nuom la ti chu kan hung hril nghal bawk a nih. Khawvel hnetu Krista nei hi, ti hi. Inkhawmpui lien a nih a. program lo zep danglam thei khawm a ni chuong naw a. Iemani, dawthei takin lo nghak ei ta, a tui um naw khawm chu ni chuong naw a. Hung block thut a um a ni leiin, a tui thaw ti khawm um chuong naw a. Leiin chun lo hre thei mei ta. Ei um sung po po hi ei inkhawmpui ni vawng tho ni kha. Ei set up ni. Sung ei ka lak lo tho a na. Leiin chun remruotna ṭha lem Lalpan mi pek a tih. Stop stream, stop la.